palpal borok kutumai wansar bai draino khiklai bujaka SDPU Prasankanti sajla tei sajak koktuma saiman mate borok jibini malanchowa phaitongmani ajaro ono borokni malkhung bai tei auto malkhung kisa thutailayo ajaro ono tui patimung tai phayo borokni bisingo phia o auto thulaimani bai auto driver khe kuno phaji hingliya thangi baikha gono piaba amchani orni borok wansarok kuthumi borono tamo ong tamo khai tangi respect riyawi koksa amte ke kabangma madra berei bono malkhoni karewi treno khiklai pal ke romi bolayo bibi buphayono amsuke bulaikha ricksha driver bo thangi bukha malkhung salogi phaine bo bukha aroni amchani lukurok bo thangi je mansak borono iprasamakhang nugui abai ke bulaikha ang khoroksa SDP ni sajla hanai sawi mani yaglobo bo Treno khiklai abake bodana nakha khoroksa SDP ni sadla angaibo amte eke bujago tiprasamakhang nugise abo bujakhana hane lukurok bo khakha laikha tiprasaro amsuk sadok jagi tongo amsuk jingjalok kachawai tongo aloe khakaina sidi khoroksa SDP ni sadla se ama eke gothumi bujagongke sadron tongnai chanai rok borok tama ongnai chini thinang biang kamai thangnai naro wansoi nale sidi naine je boron koktini borok tam saka mo jibini sini kami kembali ke Malonchoni Rasti Golio tading na kata tading na thani auto by thutai peke kisa nang inke nang khaba kong salaga na hine ang bas ang thangi bathage babai kong sana hine ang okon man ongkon drop masa borok phai boys korno bo phai ang me torko angka ini torko masa ang babai ta torko man nisa tay masa phai aro mo khairu tam kamo dreno khiklai sab bukha bhai ke bukha ko sab nga auto thotai man le sab thotai nai nok kuni te khate thotai lai ani no jai mane ani pon jai khna aro taningo nangi thanga bo phai ka ang phai ka somoy nangi thanga ang ani jai he nang ni sai jono emna to je nono buna ke auto salok ngai jabu na auto chalong ne ka thali pai ka kenyono sab arni borok se ar local borok borok se phai tamo tor kori okor rok be koksana ringa da aro dreno da ka ro bugai ka ar kani saking da tongani ani baino bo bugi ka nin banyo buka ani baino buka ya bono ban na thange ani bono onek kisun na nganor biang thang to man biang phai to man ani dolni panda reception ara pai ang ani baino bine no ko to khang ani bakan not gira to ya bono to ni thangi to mane apra am go hiwam pe nga bunai ro ke kabangma borma phai bu phai katana 5-6 jon rong nga boro dokuman khana khaglawar latir ka drina khiklep ka fikung nangka yakung bon nangka yak bon nangka horni bo taimong khana bo sa dosta je public tongero ke bar mana fere nor je bui tongani keba kuno sai joto nai tong মোটামুটি 50 জন বরক তং আর লামাবো dong borok to নাই বেকা ইন কেবল কোনো মানা খায়া কোনো খায়া যত নাই তং গাই एक्चुअली और कासे बुलायलाय मं लायखा बुलायलाय मं फुला तो जों एक्चुअली कालाबारि से काया चाय हेलाय माने कालाबारि चाय को कि फिल्टै नुखाजे को कक बांलाय तंलाय किसा कक बांलाय तंलाय ओमफ्राय नाहानाय माने तिब्रासा गारिव ओमफ्राय यांखाय उनको बंबर ओमफ्राय जों लायजातिं थाखा लाया खै थाङै बोथागाया खै नाहानाय माने ओमफ्राय थालायका बुनासे माने बुलायनासो कसे गारिनि दगाजो सबदन थाखा बुइ कारिनान बागै गाचेराय गारि बतुइ हैका कक बांलाय तंलायखा মানে গাড়ি ও সাবরক চিন borok na bong borok gari chin borok beri bare se tong borok sa chalak khorong nei tong borok ang bongni gari bo side o khanya nai ka jaga jamang khanya nai ka borok bazar khub sam bazar hati rok khai haimang namai khatum rok bera jong mo angisa engke apru tamang khai mala kola romai se khadon talang kha kok boya lam boya engke hanje hai bulai su masano মানে গাড়ি নি সকলাই গাড়ি পুইলা কারিয়া ko hanje bulai su yang hayo bu
bui bike calo khai ma ambo buthagai buo auto bike thamani ambo buthagai buo gari bai haine ambo buthagai buo public haine him thane buo buthag buo tama tipra sanu goi da buo hizama kalai khana bo mana ang khawan so gamti hin bujang ma kalai khana মানে বংনি বিসিং কেবো বাই আবো খরচ আছে কেবো কক বাংলা জগ অবা হাইর করি রক to amti to bang lai ja kerin na angkai lama o gari side khaitan da kisa ung kong kha bo kha sa sung mai lia sang nup nup khali ya puro jeng lai thamasi ga lai thangmani nup mata angkai mana khanya thangka tep se borok bangu aur 30-40 jon na sa ka haibu phaika যে বরনি ইয়াগো বরনি সাগো খে বড় ইয়াগ লাতি সাকা যেরো যে পাবলিক তংনে রক আর যে তংনে রক bere oko aje bujang nai chalani ungko bibi klayo bere khai ga bufai no bujak tang khai to bansi na thangka ga bere barai se dreno kai bui tong kha che chalano acharai no ga tabure bere ungko tangkhamo bere barai mane bibi thangga ya koi bansi na thangka bere barai ni sujugo amsike bukha bere no sudu se bokhor go buo yakung buo yago buo yakung bai bukha yak bai ban ke bukha amsaka bukha বরক লে কনে বি বাহানো অবক থাংলাই মানে খানা তা গাড়ি না borok khusam bazai ko tharing samhai bazar hati rok khai thamarok na কোন বই হাই নংসা সাজার ওয়াবরক গেনা বলে amo saimana mote ang yana bo amsaka bukha bo kon saimale amti tongnani kok kere karon bukhu bai kok banglai tomani go hotat cha hai bu phayung kai abo tiprasan ka bukha তাবো ও আউটপোস্ট লে তামো অঙ্ক মানখা রিপোর্ট মানখা aro tamu ka bor kok salai tong tabu aba sak sasung mai ko tamon kha tokhono mangnai no rom kha বোঝা বুনাই রক না je masa beurai no bunai abono khaite sini no rakha sini no ragai romai ti hega puil yak beurai barasi yak ti saw ko chala chule je beurai no yak ti saw ga public ro nai toma ke bose mana khaya beurai yak beurai no bujak no manu mase বোঝাং নাই খরং নাই তিবরা সার বরখে বরনি আবো সাইদিমান borok bojagani abo kha exact lango sasung maya borok bazar khai thang tomani ta nogo nok rok no thang toma ba kun jaga thang toma rok na